Let's learn about fruit តោះរៀនអំពីឈ្មោះផ្លែឈើ Apple Apple ផ្លែប៉ោម Banana Banana ផ្លែចេក Mango Mango ផ្លែស្វាយ Orange Orange ផ្លែក្រូច Pineapple Pineapple ផ្លែម្នាស់ Grape Grape ផ្លែទំពាំងបាយជូរ Watermelon Watermelon ផ្លែឪឡឹក Papaya Papaya ផ្លែល្ហុង Strawberry Strawberry ផ្លែ Strawberry Blueberry Blueberry ផ្លែ Blueberry Raspberry Raspberry ផ្លែ Raspberry Cherry Cherry ផ្លែ Cherry Kiwi Kiwi ផ្លែ Kiwi Peach Peach ផ្លែ Pice Plum Plum ផ្លែព្រូន Pear Pear ផ្លែសារី Lemon Lemon ផ្លែក្រូចឆ្មា Lime Lime ផ្លែក្រូចឆ្មា Coconut Coconut ផ្លែដូង Avocado Avocado ផ្លែបឺ Pomegranate Pomegranate ផ្លែទទឹម Dragon fruit Dragon fruit ផ្លែស្រកានាគ Guava Guava ផ្លែត្របែក Lychee Lychee ផ្លែគូលែន Durian Durian ផ្លែទុរេន Fig Fig ផ្លែល្វា Jackfruit Jackfruit ផ្លែខ្នុរ Melon Melon ផ្លែត្រសក់ផ្អែម Tangerine Tangerine ផ្លែក្រូចឃ្វិច Passion fruit Passion fruit ផ្លែ Passion សូមចុច Subscribe ផងបងប្អូនដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីៗបន្តទៀត